hkawp du salang, hkungga salam, ningbaw ningla, ningtung ningba, an hkawp an hkau, myit su hpunau, anhte ni yawng a ntsa, ngwipyaw kabu gara ai chyeju, hpring hpring tsup tsup, hkam la lu ai shani nhtoi rai nga u ga law. Hpyi ra na lam hte shakawn na lam hpe asan sha ginhka garan nna chye na lu na matu, jawm hkaja ai hta, dai ni gaw kamsham myit a lam hpe matut sawk yu ga. Luka daw kaba 17 kaji 5, 6 hta. Shaloi kasa ni gaw, "Anhte a kamsham myit shalaw ya mi," ngu nna Madu hpe hpyi mu ai. Shing nga jang Madu gaw, "Nanhte hta kamsham ai myit chyinghkrang tum daram rawng myit yang gaw, ndai labri hpun hpe, 'Hpun e, ru hte nawng baw nna nammukdara e sa tu nga u law,' ngu yang, nanhte a ga madat na ra ai," nga ai. Ndai mungga hta shaleng da ai hte maren, anhte a kamsham myit law htam wa na matu gaw, hpyi la ra ai baw re, ngu ai lachyum pru nga ai. Dai majaw Yesu a sape ni gaw, "Anhte hpe kamsham myit shalaw ya mi," ngu nna Madu Yesu hpe hpyi ai lam rai nga ai. Dai kamsham ai myit gaw shabyin lu ai atsam kaba rawng ai. Dai majaw mungga hta kamsham ai myit chyinghkrang tum daram rawng yang gaw, tu taw nga chyalu labri hpun htawt mat u ngu yang, htawt mat na re, ngu na tsun ai. Nanhte a ga hpe madat na ra ai, nga. Lachyum gaw, kachyi sha mi rai tim, kamsham ai myit sha rawng ai rai jang, shabyin lu ai atsam nga nga chyalu re. Dai kamsham ai myit gaw, hpan da Madu Yehowa Karai Kasang hpe kamsham ai myit hpe ngu ai re. Dai n mai byin ai amu hpe byin wa tai wa hkra shabyin ai gaw, Karai Kasang a mauhpa amu ngu na rai nga ai, n rai ni? Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe shi a mauhpa magam amu ni hte makam masham shalaw jahtam ya wu ai. Yesu gaw si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai hpang, kamsham myit kaw raw mat ai Htawma hpe shi hkum nan a mauhpa amu hpe madun dan nna, masa shading makam shagrin ya ai lam hpe galaw ya sai. Dai majaw Htawma gaw, "Nye a Madu, nye a Karai Kasang rai nga ndai," ngu nna Yesu hpe yin la ai, ngu mungga hta mu lu ai. Ndai shara hta Htawma lu la ai kamsham myit gaw, mauhpa amu mu nna kamsham myit lu wa ai re. Mauhpa amu lamik kumla ni gaw masha hpe kamsham myit shalaw jahtam ya ai sutgan, Karai Kasang kaw na du wa ai chyeju rai nna, dai lam ni hte Karai Kasang hpe arawng jaw ai baw, Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai baw, chyeju dum ai baw rai nga ai. Matut nna Yawhan daw kaba 20 kaji 26 hta Yesu gaw Htawma hpe tsun ai, "Nang gaw ngai e mu lu ai majaw sha kam n ni? N mu timung kamsham ai ni gaw a lu ma ai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ndai baw kamsham myit gaw Abraham kaw rawng ai kamsham myit baw rai nga ai. Karai Kasang a ga na la lu ai hpe kamsham nna, Karai Kasang woi ai de madat mara pru sa wa ai nga yang, mauhpa amu law law hkam la lu nu ai. Kamsham myit a majaw mauhpa amu hkam la lu ai, makam masham rai nga ai. A lu ai baw makam masham re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni yawng e, kamsham myit shalaw ya na matu, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai ni tai ga. Hkam la lu ai mauhpa magam amu ni hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe matut shadan jahkung nga ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Kabu gara ai hte bai hkrum ga.